good. Berry, don't get mi mix up, yuh hear? 'Cause yuh don't hear mi seh nothing bout yuh. Nuh mek mi and yuh kick di blood. Cheese to suck. Suck yuh mother. Amen. TD, yuh cyaan cuss a bloodclaat. Bumboclaat. But Berry, remember, a read mi a read out di comment. Don't come fi mi. Don't bloodclaat come fi mi. I feel bloodclaat way these comments a kill mi to pussyclaat. No, mi seh so much. Press live now. Alright, hold on. Mi super press live. Which one a look better, people? Mi haffi dress up fi come out. But, yeah, go on talk. Yuh a go add somebody else, 'cause mi a go bathe, yuh hear? Yeah. Yeah, mi a go bathe, 'cause brace dem fi press live. Yeah. Yeah, my friend, big up yuhself. Save di live. Yeah. Save di live, 'cause what kind of batty bwoy dem yah? Dirty mal. Eh, no, mi seh, remember Esther. Mi nuh want she see it, mi love yuh. No, she a go gwaan bad, Cheese. No, people, talk to God Almighty truth. Out of mi and Berry, who look better? Who look better? Mi nah cuss him, 'cause cuss him waan cuss him, mi, and mi nah look pon him, mi love. 'Cause yuh know seh mi rub out she. But out of mi or Berry, who look better? Hey, mi have nobody pon mi live, mi live come boom up. Nuh do it. Mi cyaan add dead house pon mi live. Yuh hear mi tell seh mi nah work a funeral home. Mi nah work a funeral home. Mi not doing it. Mi not doing it. Mi nah add no gyal pon mi live. This a my live. Mi nah add ugly people pon mi live. Yeah. Add, girl, mi nah add yuh, 'cause yuh too ugly and yuh a go boom up mi live. Mi too nice fi dat. Mi too nice fi dat. Mi nah have ugly people pon mi live. 'Cause yuh a crosses. 'Cause yuh hear mi a bloodclaat Cheese over yah. And mi a class bloodclaat puss. And yuh come pon mi bloodclaat live, come, come and, hey, leave mi alone, dirty gyal. Leave mi a bloodclaat alone. Mi tired a unu dirty drunk. Mi nuh want, mi nah come. A bloodclaat 2020. And mi nah bloodclaat come when unu deh. Yuh hear mi a tell unu, mi not coming. God seh mi shall live. And mi nah come wid no bloodclaat dead house. Mi nah come wid no Dovecot and Meadowrest. Mi nah come wid no bloodclaat dead house. Mi a stay yah so, mi a stay pon bloodclaat. Mi a live fi my birthday. Mi a live fi bloodclaat my birthday. Unu know seh mi a God pickney. And mi nuh want trouble. And mi nuh want bloodclaat trouble. Mi nuh inna no argument wid unu. Mi a go show unu seh mi a go show unu seh unu bigger than God. Mi a go show unu, mi nah no argument wid unu. Yeah, mi a go show unu seh unu bigger than God. A two bloodclaat songs mi a reform. Yuh see tomorrow, mi a tell unu haffi go down. Yeah. Unu haffi go down. Yuh see tomorrow, unu haffi go down. Yeah. Unu know seh mi a God pickney. Mi nah argue wid no dead house. 'Cause, right, mi a tell di people, mi stop argue wid her. Yuh know why mi stop argue wid her? Mi start argue wid puss. Yuh know why mi nah stop, yuh know why mi a stop argue wid her? It a go look bad fi see mi a argue wid a dead house. It a come like seh mi is a dead house. Berry, every day yuh pick on someone. Every day. Every day. Every day. Every single bloodclaat day. Every day dem pick pon people and mi nah trouble dem. Every day. Eh? Nah trouble unu. Mi nah trouble unu. Unu see mi deh pon mi come pon mi live. Look how long mi know Cheese. A task weh mi come from and Cheese never capture land. IG cyaan bloodclaat save mi. A God alone can save mi. Who God bless, no man curse. Eh? Who God bless, no man curse. A God alone can save mi. Who God bless, no man curse. Obeah cyaan save mi, IG cyaan save mi. A God alone can save mi. Now yuh see when mi a cuss, mi nuh waan drink nothing. Mi a tell yuh di truth, mi nuh waan drink nothing when mi a cuss. A so mi stay. 'Cause mi have good energy. Dem cyaan come cuss, dem haffi drink water. Yuh know why dem haffi drink water? 'Cause dem full a bloodclaat sickness. Hey, look, yuh see when yuh nuh argue wid mi, girl. And this one nuh show. 'Cause mi stop argue wid bloodclaat gyal. We cyaan show this. Yes. When yuh know a bloodclaat argue wid mi, come and show this. Mi ready fi unu show this a bloodclaat. When yuh know a argue wid Destiny, show this bitch. Come and show this. Mi a wait pon it. Right, look better than her. Come show this. Mi tired fi argue wid gyal weh cyaan show this. So mi a beg unu come show yuh. Dem hungry. O'Neil probably deh a work. O'Neil deh a work. Mi waiting. I'm waiting. Hurry up! Oh, ready to go. Hurry up, drunk. Hurry up, hurry up. This mi a show. This mi a bloodclaat show, cah nuh like cuss gyal. I seh gyal pull a sinister, come and show your paper. Come and show your paper. I'm waiting for Strawberry. Strawberry a wrong name yuh get. Wrong bloodclaat name. Yuh a ugly berry. Yuh a blackberry. Blackberry, come and show yuh name. Mi nah argue wid no wrong turn gyal. Mi nah argue wid no wrong turn girl. Mi nah argue wid no bloodclaat wrong turn sticks. Home Alone duppy. Mi nah argue wid yuh. Mi nah, better than Berry. Berry cyaan look like mi. Mi nah argue wid no Home Alone duppy. Wrong turn six. Mi nah argue wid no wrong turn six. Could argue wid wrong turn six. Mi nuh know people can come at mi so. It come like seh mi nuh happy and bloodclaat. When di life a go good, dem want yuh sad, unu cyaan mek mi sad. Unu bloodclaat cranny gyal, yuh cyaan show yuh body. Yuh seh gyal body cranny. When yuh see di gyal, yuh seh bloodclaat nastiness. Yuh seh nastiness, yuh body cranny and yuh a batty man. Hmm? Yuh ugly. Berry. Yuh know what? Yuh know what, killer? You're a duppy with a photo. Berry, you're a duppy with a photo. Your name is Duppy Photo. Berry, you're a duppy and a scary. Berry, you're a duppy and a movie. Duppy movie. I'm on a wrong turn. No, man. And him come inna wrong turn seh, ooh, ah, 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 ooh, ah, ah. Bloodclaat, wrong turn. Wrong turn, bloodclaat, seven. Hmm? This gyal, here and there, nuh tek set pon mi. Every day, nuh tek set pon mi. Mi nuh trouble yuh. Yuh see mi deh pon mi live. Eh? Mi nuh trouble unu. Eh? Let mi screenshot him comment. Cause mi nah, nobody nah seh a mi mek no problem. Mi nuh trouble her fi true. Don't trouble this dirty batty man. Eh? Why di dirty batty man deh can tek set pon clean batty man? Eh? Why di dirty batty man deh can tek set pon clean batty man? Don't trouble her. Mi don't trouble this girl. Yuh know, mi have yuh document dem, yuh know, girl. Remember, mi have yuh document, Berry. Remember, I have yuh document. I have yuh document in your phone. Don't worry, darling. Don't worry. Cause yuh case nuh bigger than mine. My case bigger than mine. Yuh know, yuh mi seh mi nah add no bloodclaat dead house. Cause mi a dead house, right now, mi haffi go fi mi Bible. Mi nah add no dead house. No dead house. What did dat bloodclaat dirty stinking gyal name Miss One? Come on from a bloodclaat page now. And what dat dirty stinking civil up bloodclaat orange weh fuck down di whole a London? And what day mi a cuss out yuh bloodclaat now? So when mi cousin ready, she fi come call mi and tell mi seh mi cuss out. Cause she call mi and tell mi seh go mi a cuss she out. A so mi stay, mi cyaan bloodclaat see mi. Yeah. Walk and tek set pon bloodclaat people. Mi nah deh pon mi live. Cause mi nuh want mi live boom up. Nah add him. Cause mi nuh want mi live boom up. This bloodclaat tormented gyal. Man. No, I so. Come fi torment people. Mi trouble unu. Unu like trouble people, nuh trouble unu. Cyaan, yuh put mi and Berry out. Yuh cyaan put mi and ugly people, cause a shame dat. A shame dat yuh fi mi ugly people. Dem be ashamed. Yuh cyaan fi mi ugly people. 'Cause dat a shame. And mi nuh waan go side a no Dovecot. 'Cause mi nah come wid unu dis year. Dis a di only bloodclaat year mi nah come wid unu. Mi seh mi nah come wid no Dovecot and Middle Rest. Mi a stay fi bloodclaat 21. Mi nah come wid no Dovecot and Middle Rest. No mad. Mi nah come wid no Dovecot and Middle Rest. Very bad to bad. Gwaan bout yuh business and leave di girl, mek di girl cuss bloodclaat puss. Mi a speak, yuh live freeze, Destiny, so mi haffi go come out. She not gonna bring her test. Bloodclaat. Very. She not gonna do it. She not gonna bring her test. Pink Wall never did cuss dem. Pink Wall did tell dem seh fi bring di test. And dem never test, dem never come wid it. So dem a go come wid it now. Dem dead. Dem dead. And mi tell yuh seh dem a Dovecot and mi start bury unu. A bun mi a start bun unu. Hey, I don't know. 'Cause mi realize seh mi bury unu rise up back. Mi a start bun unu. Mi a lef ash to ash and dust to bloodclaat dust. And why text it from mi? Don't text it from mi, a bloodclaat. Don't text it from mi. Time I run down Berry inna Mobay wid mi car, and di girl run pon di wall, bloodclaat. 'Cause Berry like to give trouble from long time. Berry, lef Destiny alone. 'Cause Destiny look cleaner than yuh. Inna mouth, inna blood, and inna body. Yuh go lef bloodclaat Destiny, mek Destiny survive. Yeah, yuh go lef Destiny, 'cause yuh nuh look nothing like Destiny. Inna man clothes and out a man clothes, Destiny look like Destiny. Berry, weh yuh look like? Yuh need to cut di fire from down yah and lef people alone. Dragon. Lef him alone, man. Bumbo. Unu cyaan bloodclaat class mi. And stay bad. Stay real bad. So unu cyaan class mi. Dis dirty bloodclaat animal gyal. Every day come over yah bout goat. Goat. And yuh look like goat 'cause yuh big and black and ugly. And di goat dem big and black and ugly. So yuh look like goat. And yuh bloodclaat look like goat. Eh? Yuh look like goat. Yuh bloodclaat look like goat. Every day she come over yah bout goat. Di next wig deh. Black one. And yuh look like goat. Unu a wear good wig. Unu a wear dem a good sitten yah. A bare bloodclaat sensitive wig unu have on. How dat ugly bloodclaat woman yah? Weh har face a bun up, di whole a Birmingham. Di dirty woman. A wah did a dirty bloodclaat road dog yah? I don't know why di queen of bloodclaat England nuh send unu a bloodclaat alligator country. Eh? Di queen of bloodclaat England fi sell unu alligator country, man. And mi nuh know why bloodclaat game done dash weh Berry. Dis bloodclaat old run batty man wid cauliflower inna, mi nah no cauliflower inna mi batty, mi batty all nice and clean. And a dat why man a go always waan see. Mi coulda call one man one week and di man lef mi next week. Unu wicked. Unu wicked. Mi cyaan find a bloodclaat man, di man lef mi inna di next week. Girl, any man mi find, him haffi tek care a mi, girl. Yeah. Di last time a man, mi know a bloodclaat man and mi move out di whole a mi clothes dem and seh, "Look yah, mi nah no clothes." And di man buy how much bloodclaat nice clothes inna Zara, H&M. Mi can ask my friend Sean. And gi mi five bloodclaat $100 and change di man. Mi love money back. Unu do dat? Unu hate money. When unu see money, unu run. Mi nuh hate money. Mi love money. Yuh sure some Francis can come pon mi live? Yuh sure some bloodclaat dirty people can come pon mi live, God? Tell a man, I tell her, Jesus. Mi nah, wait, hold on, mek mi go fi mi next phone. Mek mi go fi mi next phone. 'Cause mi a go done bloodclaat, mi strong. And mi nuh responsible fi my cousin. Yeah, mi a done now. Mi nuh bloodclaat here. Yeah. No, mi a done har. Mi swear she cyaan beg. She cyaan beg fi mi nuh done har. Mi nuh response. Hold on, mi nah end my life. Mi a done da gyal yah England, 'cause she walk and fuck down di whole a Birmingham. She walk and suck down di whole a Birmingham. No gyal weh walk and fuck down Birmingham cyaan chat to mi. No road animal cyaan chat to mi. Eh? Bashi nuh over yah. Bashi nuh know wah a gwaan, yuh know. Bashi nuh know wah a gwaan. All di she a gwaan, she nuh know wah a gwaan. A break time or lunch time, mi a come up. Mi like over yah. Berry a dog. See Berry a come, yuh know, man. Mi a tell yuh people. People, mi alive, mi a go call up on mi next phone. Some sweet day. When yuh see Berry a walk a come, people seh, "Some sweet day, I'm going away. I'm gonna leave this world. No more to hold. Some sweet day. When the life is over, ashes to ashes, dust to dust. Last time if yuh bun." Only gyal weh pussy, yuh a di only gyal weh yuh batty mek inna China. Berry, you're a sex doll. You're a sex bloodclaat doll. Man use yuh. Man cyaan use mi. 21 and a bloodclaat ambition. Eh, and yuh a big duck. Hey, when mi see yuh dress up to bloodclaat, mi seh yuh worse than Amari. Hello? What's up? No, mi a cuss her 'cause, mi a cuss her 'cause she out a order. Yuh know wah she do weh mi nuh like? She nuh call yuh and tell yuh wah she do. Let mi tell yuh wah she do. Wah day every time mi go live, right? She a call Puss name pon mi live. Mi tell her seh, "Listen to mi, mi nuh respond fi yuh and Puss, half a fi yuh and Puss a friend. So stop call Puss name pon mi live, right?" Look who I know mi a talk bout, di girl weh name Uku. She call in pon mi live a cuss Tanya dem, and a cuss Tanya mother, and a cuss mi. A seh, "Oh, Puss look better than mi," and mi nuh trouble dis girl, yuh know. I don't trouble her. All when she a cuss mi pon di live, mi nah cuss her pon di live. No, mi a go fix her, cousin. Mi a go fix her. Yuh know why? Mi nah call Puss. No, mi a go fix her 'cause mi nuh trouble dis ugly gyal. Mi nuh trouble her. Mi nuh trouble her. Mi nuh trouble dis gyal. No, mi nah done. Mi a go fix her 'cause she too bright. No, and cousin, mi know mi love yuh, and yuh know seh nobody cyaan call mi 'cause she out a order. Mi nah done, yuh know. Mi a fix her. Mi nuh trouble dis dirty gyal. No, mi nuh response, cousin. Mi nuh response. No, mi nuh response. Yuh know mi a tell yuh wah cause it. Yuh know mi a tell yuh wah cause it. She come pon mi live a call Puss name. And she call in a cuss Tanya dem. And Tanya dem nuh deh pon di live. Yuh cyaan do dem something deh. And then yuh a go cuss mi. And mi nah cuss her, yuh know. When she a cuss mi, mi nah cuss her, yuh know. Mi a talk and she a cuss mi. She nuh must call her. No, mi a cuss her. Stop di cussing. Mi nah stop di cussing. Mi a fix di ugly bloodclaat gyal. Weh di bug dem a crawl out inna her house a England. A be a big bug inna yuh house. Yuh a talk bout di man fi bloodclaat 20 years, not a 20 years. Di man 8 yuh, 9 yuh and 10 yuh. Di man do di man yuh drop down and dead. But mi a add di page. Di man who nuh mind yuh drop down and bloodclaat deh, dis dirty gyal. This nasty bloodclaat, she come start it. A she bloodclaat start it. Yuh seh yuh work a Google, and a dirty stinky gyal sitting pon mi bloodclaat live. A come start it. That road dog yah, weh deh a Birmingham. Eh? Yuh nuh have no right over mi a bloodclaat. Cause mi nuh deh a England. Mi nuh rich bloodclaat country. This dirty germs. Eh? Mi a try add and it nah add. Mi a try add yuh. Jump outta yuh dirty hole. Teeny, how yuh fi come over yah so? Yuh see mi a trouble unu. Bloodclaat friend. Unu a hear mi? Unu She lonely. I want to dog wrap up with her. This lonely dog. Mi trouble yuh. This dirty bloodclaat. O'Neal, unu a hear mi? Rich body woman. Yuh a walk and yuh a bloodclaat drop. Eh? Like dem gi yuh mad joke. Yuh a walk and yuh a bloodclaat drop. Dem gi yuh mad joke. Mi nuh know how yuh nah come in. It seh waiting, it nah come in. Let mi see if yuh can add somebody else and see if it come in. This dirty bloodclaat woman, yuh walk and fuck up. Mi nah done. And my cousin can't tell mi done. Nobody can't tell mi done 'cause mi nuh trouble yuh. Yuh walk and fuck up di whole a Birmingham. 'Cause yuh a walk like yuh have blood, dem a gi yuh mad joke. Yuh can't hear mi? Tell mi if yuh can hear mi. Mi a add her, but mi nuh know how mi a add her, but mi nuh know. Wi a hear yuh. Mi a add her, but it nah come in, but other people add. Probably yuh will be a di live. Leprechaun foot Teeny, dog foot Teeny, mattress cover pussy Teeny, whitewash pussy Teeny. Teeny, mi seh yuh done out and rub out, yuh pussy done out and rub out. Teeny, mek mi ask yuh a question. Mek mi reason wid yuh bloodclaat. Teeny, Hello? Like how yuh pussy done, yuh mouth done, and yuh batty hole done. All right. Wi deh pon mi live this morning, yeah? Remember seh mi a pack up mi things dem, yuh know. Wi deh pon di live and we're talking, right? Mi a talk di girl weh a England, a seh, mi nah lie, mi sorry fi her, she a bawl, how dem a cuss her. Dat a Uku. One girl a England name Uku. Yuh know seh fi yuh friend weh come pon di live, mi fi her wash up fi Shawnee, mi know seh she know, mi tell yuh weh she do. Yuh know seh every time she come pon di live, a seh she love puss and big up and a big up puss. Mi seh, look, if yuh love puss, a your business. I don't respond. Yuh understand? Mi seh to her seh, mi nuh respond if yuh want big up puss, right? She come pon di live and she call in. When she call in pon di live, yuh nuh know seh she a class Tanya and Tanya mother. She nuh fi do dat, cuz. She nuh fi do dat. And mi screenshot it. Mi screenshot it 'cause mi nuh want people think a lie mi a tell. Yuh name nah call in a nothing, cuz. Yuh name nah call in a nothing. Yuh name nah call in a nothing. No, him go tell him sister fi done it, 'cause mi a go bring down her, 'cause mi nuh trouble her. Even, alright, yuh know she mix up. Even weh day yah she a, even now she a cuss mi fi Berry. And mi nuh trouble her. She a crosses, man. She join di live and a rub out di people dem. Yuh cyaan rub out people. Tanya not even over, yes, and yuh rub out di woman. Yuh rub out her mother. One girl a England weh pussy did a cuss. Eh? And mi a seh people nuh trouble yuh. And dem nuh know weh she do, cuz she a go class mi. Oh, gwaan, 'cause pussy look better than yuh. And seh she a pussy a family. Mi a tell yuh, God. Bloodclaat right. hide inna America, Teeny. Teeny, move yuh dirty bloodclaat. Yuh cyaan come fi mi nice, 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 clean, good looking bloodclaat friend Diary. Yuh see how dem love trouble? Dem love trouble bad. Teeny, 'cause Tanya don't call her name. Tanya not over here, yuh know. Remember mi tell yuh, Teeny. And when somebody Tanya hearing and Tanya come and call, yuh know. And see weh di woman yah call mi name, Paula call di woman name. Yuh call di big woman name. Jesus Christ, mi nuh know some bloodclaat big buck can tek set pon mi. It come like mi a go use Psalms 22 and beat dem. Yeah. It come like mi haffi go use Psalms 22 and beat dem. Jesus Christ, mi nuh know seh people can tek set pon mi. Mi a 21 and people can tek set pon mi. How people can tek set pon mi so? Nuh worry yuhself. And yuh know seh all when yuh calm mi down, mi nah done. And yuh know seh mi nah go done. Mi nah done. Mi a fix her and then mi done. Yuh nuh hear mi a tell yuh wah happen? How much time mi tell yuh wah happen? Mi tell yuh seh di woman a call di people dem name pon live. And a so di argument start. We, yes, we deh pon face. Two a we deh pon face and she a call Tanya name and Tanya mother a call di woman. Mi and Tanya a friend, but a nuh dat. Mi seh yuh come pon my live and a call people name, dat mean yuh looking problem. Mek she come, 'cause if mi come a England, she cyaan beat mi, come and ask yuh. Gi yuh life matter. A who yuh? If a England, yuh know, Tanya weh puss and puss ever cuss. Dat a puss man sister. Jesus, mi never know seh all house can tumble down pon mi. Mi never know seh all house can tumble down pon mi. Mi a buy two hole and put dem down inna it. That's all mi a do, two hole alone. No, mi nah two hole mi a buy 'cause and put dem down inna it, yeah. 'Cause come like if yuh bury dem, dem wi top come, dem wi come after yuh. Two hole mi a buy. Yeah, two hole mi a buy a Jamaica, England and Europe and put it down inna. Wah yuh seh? Yuh cyaan shoot mi. Yuh cyaan shoot mi, Miss Wang. Yuh cyaan shoot mi. Go shoot yuh big batty hole. Screenshot it. Dirty gyal. She deh pon mi live a talk bout seh burning and fire and gunshot. Yuh cyaan shoot mi. Yuh cyaan shoot. Go shoot out yuh batty hole. She cyaan shoot mi. Go shoot out yuh stinking mouth. And di man weh a gi yuh bun, weh fuck down di whole a Birmingham. Yuh cyaan bloodclaat shoot mi. Yuh cyaan come a bloodclaat good country weh battyman league a come kill a battyman. Yuh mad nuh bloodclaat. A who yuh think dem a go pick up fah? A di battyman a send yuh back home. Road dog, go shoot out yuh pussy. A yuh pussy to go shoot out yuh pussy a bother yuh. Yuh big junjo pussy. Yuh rotten pussy weh be a magic at yuh mouth a bother yuh. So go shoot out it. Go and shoot out it. Dis stinking bloodclaat gyal, love mi alone, yuh know, case inna trouble. Yuh dirty stinking bloodclaat. Hungry belly woman. Dog shit. Cow dog shit house. Go shoot out yuh pussy weh a bother yuh. Mi seh, but mi nuh know how Bash can come pon di live. Mi nuh call mi a other. Berry cyaan rub out O'Neal. 'Cause look pon O'Neal and look pon Berry. When yuh see Berry, yuh seh di blood just against yuh. When yuh see Jesus against yuh. Yeah. When yuh see bloodclaat dead house, seh di blood of Jesus against yuh, Satan. Wi send yuh back pon di sender. Yeah, 'cause dead house dat. Wi nuh argue dead house over yah so. Wi nuh argue walking dead. When dem a bloodclaat wah, dead dem dead. When dem a wah, stay deh. Dem a stay deh. A so unu walk. Unu dead. When dem a walk, see dem yah. Gyal go cook yuh likkle food. Mi a big bloodclaat chef. Mi nuh mek gyal cook fi mi, a mi cook fi myself. Yeah. Mi nuh eat dirty food inna Spain. Mi eat good bloodclaat food inna Switzerland. Weh yuh a talk bout? Weh yuh a talk bout? Mi nuh eat dirty food. A mi eat dirty food mi cook. Mi see all people a push inna trolley a Spain. A dirty people deh dem deh something deh. Clean gyal nuh push, people cyaan push trolley like unu deh a Jamaica. Unu a live a dirty life. A dirty life unu a live. Right deh so, Storm. Right deh so. Eh? Mi coulda live dirty life. A push people inna trolley like a Jamaica unu deh. Mi nuh do dat. Mi nuh bloodclaat do dat. All when mi a go a di bloodclaat supermarket, gyal haffi look good. Mi nuh walk and beg bloodclaat Red Cross clothes. No, dis nuh do dis. I woulda done online. Yeah, and when di clothes dem cheap, look how much bloodclaat shoes mi bag up yesterday wear and clothes. Look how much things dat mi have when I think. Look how much, watch out. Di amount a bloodclaat thing mi have yah so. When a bare new brand thing deh yah so. Bare new brand. When mi a buy two bloodclaat all 10 body wash. A so mi buy my things dem. Yeah, a so mi bloodclaat buy my. Mi a look pon unu, girl. Unu waan look, mi nah argue wid unu, yuh know, cah a look up bleach mi waan throw down unu bloodclaat throat and kill unu, cah mi is a dead. Mi nah go wid bloodclaat dead like unu. No gyal cyaan class mi. Yeah, him seh done wid mix up pon IG, right? And him come pon mi live a come comment a class mi, and mi nuh trouble dis dirty bloodclaat. Wrong turn, Sebo. Trouble wrong turn, Sebo. Trouble wrong turn. Right now, today a Saturday, a hungry a lick dem. A lick hungry, and a seh dem come fi mi. Don't come hungry stress fi mi. Today a Saturday, a hungry a lick unu. Don't come hungry stress fi mi. Yeah, mi nuh want to seh go to hungry stress fi mi, a bloodclaat. Today a Saturday, a hungry a lick unu. A hungry a lick dem. Yeah, and that's a shut out a hungry stress fi mi. Don't come hungry stress fi mi. Cah unu a live better life, be a Berry cranny. But some people a entertain Berry, yuh cyaan entertain Duppy. Unu a Duppy too. Stop it, man. Don't entertain Duppy. What di hell unu a entertain Duppy for? Don't entertain Duppy, man. Every day unu come live a entertain di Duppy dem. Stop entertain di Duppy dem. Dem hungry fi true. Even Berry never come live. Bad to bad, if mi live inna di bloodclaat camp and mi show di camp bed and show di room how it clean and pretty, dem never do dat. And inna good house and dem never show di place. Unu nah show di place. Cah cyaan put unu a sleep pon. So mi nuh wrong, yuh know. If a camp, all if a camp, mi a sleep and mi a show yuh. And see mi deh yah park, a pack mi up. Di amount a bloodclaat clothes. Di amount a clothes, a one big bag mi go buy fi put di clothes dem in. Di amount a clothes. Right now, mi want two box. Di amount a new brand sitting weh mi a pack up. All a di old clothes dem, mi throw dem away. Dem deh out deh so mi cyaan carry di video. Yuh know mi go out deh wid di bloodclaat because mi nuh want dem to lie mi a tell. Yeah. Mi nuh want dem dirty drunk to lie mi a tell. All a di old clothes dem, mi dash dem away. Yeah, all a dem, mi throw dem away a bloodclaat. So, mek mi go out deh. Dirty nasty, but mi a go out deh so. And mi nuh fraid a cold. Cah mi nuh sick a bloodclaat. And di gyal dem a sick a fi drop down inna cold. Yeah. Dis dirty bloodclaat gyal cyaan class mi. And mi go show Berry yuh. Berry, mi a go bloodclaat show yuh, cah yuh a big dirty rubbish bin. Yuh a big dirty bloodclaat rubbish. Yuh cyaan class mi. No Duppy cyaan class mi. Berry, and mi have one heap more fi throw away. Dis a mi clothes dem weh mi dash away. Mi put out, di truck a come fi dem, yeah. Dis a all a mi things dem weh mi dash away. Plus I have a bag right here. Plus I have, see deh? Dis a three bloodclaat bag mi have yah so, see dem deh. Berry, see dem deh. Berry, yuh a garbage bin, a yuh dat. Berry, open yuh bloodclaat mouth, but mi throw di garbage dem inna yuh mouth. A yuh dat. See all a mi bloodclaat clothes dem deh. Actually, mi couldn't bother. Dem a clothes a deh, mi nuh fi put dem inna di bin. A put dem fi mi truck come fi dem. Yeah, all a dem yah. Yeah. Yuh can class mi. Yuh can class mi dirty, Berry. Yuh can class mi. Berry, a bare bloodclaat Salvation Army clothes yuh have. A bare Rosa yuh wear. A bare Salvation bloodclaat old clothes yuh wear, Berry. And di old ugly shoes dem. Berry, yuh shoes dem ugly, nuh bloodclaat. Yuh shoes dem favour alligator. Berry, yuh shoes dem favour alligator. Berry, yuh bloodclaat heels dem weh yuh have on favour alligator. Yuh nah wear good heels. Yuh nah wear good shoes. A bare Boogie Man shoes yuh have on. A bare danger bloodclaat shoes yuh have on. Yeah. Di boot dem weh yuh have dem big and ugly. A bare Boogie Man shoes yuh have on, nuh bloodclaat. Unu nah wear good sneakers. Eh? A mi seh hungry a kill di gyal. And that's why him waan come tek out di hungriness from mi. Him deh live, him deh live, him try mind him drop down pon di live. That's it. Him try mind him drop down pon di bloodclaat live. Try tell him seh don't drop down pon di live. Weh di bag? Tell her seh don't drop down pon di live. No, yuh nuh know weh she love do. She love inbox di people and beg di people. Mi nuh beg. Dis bloodclaat dirty gyal. A bare Boogie Man boot yuh wear. A bare Boogie Man bloodclaat boot yuh wear. Yuh nah wear good shoe. Mi see woman have some old shoes and some old shirt. When she buy from Jamaica, yuh know dem long time shirt deh. Weh dem call dem shirt dem again? Di shirt dem, yuh know dem long time shirt deh. Wid di long, wid di back long. Dem deh, mi nuh wear dem long time thing deh. Every clothes weh mi have weh mi buy from Jamaica, dem new one, and mi dash dem weh. And shoes, mi throw dem weh. Cause mi deh a good foreign, mi should wear nice clothes inna good foreign, no old clothes from Jamaica. Every time she hungry, she behave so. Every time dis bloodclaat animal. Yuh cyaan look like mi. Unu seh mi look like goat, mi suppose to look like goat. Mi nuh wrong turn 6. Mi nuh start up a show. Mi suppose to look like goat. Dis a goat and a star bloodclaat up a show. Yeah, mi a star good show. Berry, a wah deh a mi blood, hold on. Instagram, a wah deh a mi star bloodclaat show inna Switzerland yah. Big bloodclaat star show inna Switzerland yah. And mi was di angel for dem. Mi was di angel. Big bloodclaat movie minister. So yuh nah do dat. Walking Dead. Walking Dead. When yuh see Berry, yuh know mi tell yuh seh anytime yuh see Berry, just seh something sweet deh going away. I always seh, oh yeah, oh let it to go. Down inna di hole, down inna di hole, down inna di hole. Just seh, oh yeah, oh let it to go. I always seh, I feel like running from the dead, skipping from the dead. Oh, yeah, man. When yuh see Berry, just seh some sweet day I'm going away. Yeah. Seh some sweet day I'm going away. I'm gonna leave you all. You won't see me no more today. Some sweet day when the life is over. No dead gyal can't talk to me. Berry, show your body. People, if Berry ever, every time Berry come live, I be, Jesus, nah, I know, but mi coulda all mek one white man a kiss up mi so. A nice pretty man kiss mi. No dirty teeth man. Look weh di man weh a kiss yuh. A bare bloodclaat John John inna him mouth. I'm first thing when man waan kiss mi, seh, look here, I don't kiss. Yeah, cause mi nuh mek stinky mouth man kiss mi. Bare dirty mouth man kiss Berry. Bare dirty mouth man kiss yuh. All fi yuh mouth, mouth shit. First thing, man, first thing man mouth think, and your mouth is a batty hole. Your mouth a batty hole, so mi nah smell no scent. Kiss mi first, mi feel like when people talk up inna my face. Mi nuh like, mi nuh want no big mouth text set pon mi. Eh? Mi nuh want no wrong turn text set pon mi. Wrong turn six. Mi nuh want no wrong turn six text set pon mi, 'cause yuh ugly. Mi seh yuh ugly. Yuh cyaan look like mi. When yuh look so, no day, no time. When yuh cyaan look so, yuh look like rubbish sheep. Yeah. Unu live like dog and drunk and Spain. Dirty bloodclaat. Yuh nuh have no ambition. Can mi live a bloodclaat Spain and mi nah work. Mi go to di government and seh, listen to mi. Mek mi clean up dis shit pon di road. 'Cause mi believe inna mi bloodclaat self. Him name Dacus Cheese, mi and Cheese deh live, right, Queen? Mi and Cheese deh live, and him come pon di live a cuss mi. Mi neva cuss him. Mi neva cuss him. Berry name neva call. A Berry come pon di live a call mi name. Wid him dirty bloodclaat shit mouth. Berry weh a walk wid di batty hole inna him mouth. When yuh look pon, when yuh look, Berry, mi nuh look pon mi face. A mi bloodclaat spot on yuh mouth, yuh face. Look pon yuh head. Yuh cyaan trim. Gee, bad to bad people. Unu know a bread mi did have inna mi head from what day, yah she. Unu know. A bread mi have inna mi head. And mi call mi friend today and seh, which part di good barber deh? Mek him come trim mi, 'cause mi nuh like when di white man dem trim mi. Look pon yuh head. Look pon yuh cranny. Trim and do something to yuh head, all if nothing nah gwaan. All if nothing nah gwaan, mek yuhself look better, man. Mek yuhself look better, man. Yuh cyaan do. Stop having the pie. Yuh just big up Toys Meadows. Straight big up Toys Meadows. Yeah, that's where mi come from. Dem a weh dem know bout, dem nuh know bout badness. Yeah. 'Cause dem di gyal deh got bloodclaat. If Berry got husband, di man dem beat up her bloodclaat, mi nah ask yuh. Especially Capture. Yes, Tanya, true, him bad mind. Destiny look way better than Berry. Look, I mix, yuh cyaan mix mi duppy. 'Cause Berry cranny. And let me tell you this, people. I'm not looking at the followers on Instagram. And mi nah look no hype on Instagram. But let me tell you something. You cannot follow duppy. You can't follow duppy. Because when di woman come, di woman not even try to fix up himself. When yuh look him have on one wig and him face just cranny and him just look a way. It don't look good. Yuh a sin yuhself. Yuh a sin yuhself. No batty man nuh look like yuh. Hello. Hi. Good evening. Who's this I'm speaking to? You're on the zoo in Hope Garden. Okay, I have a really, really matter. You have to fix it. A monkey from Spain. Her name is Berry. I think I can call her Wrong Turn Six. Yeah. Can you please kidnap her? Yeah. She can be in the zoo because she really, really look like a duppy. So she can be in the zoo. Okay, thank you. Next call. Hello, who I am speaking to? Berry? Oh, can I help you, Berry? Your batty wall is broke down? I cannot fix it, sorry. No, I don't deal with, I don't fix batty wall at the station. I deal with crime. If your man beats you, I come for him and beat him back. I locked up men. I don't deal with batty wall fixing. Okay, you know what I can do? I can recommend you to the wrecker. Yeah? I can recommend you to the wrecker, yeah? And what you can do, Berry, you can call the wrecker and they will fix your batty hole. They will, like, you know, yeah. I mean, the contract, they can, like, scrape up your batty hole and fix it. Yes. Yeah, I can, yeah. Yeah. Hello, who I'm speaking to? This is Perry Funeral Home. This is Perry Funeral Home. Who I'm speaking to? Oh. No, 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 no. No, I don't take care of those dead. I don't take care of those dead. Once you're a animal and you're a wrong turn and once you're a batty boy, I don't take care of your dead. Okay. If I'm gonna look bout your dead, and it's very stink. Oh, it's very stink. Oh my God. Why yuh do it, John Crow?